So, an iya sako, 125. An ini, 65. So, ayan, nanginginahanglan han coco peat. So, damo kasi nag-inquire ha akon han coco peat. So, available hiya ha Pasalubong Center. So, tikang hiya ha Barangay Lupig, Santa Rita, Samar. So, ano hiya? Hin mahulos, ano? Mamara-mara na hiya. Ayan. So, tinatawag ini hiya na water retention ha aton kuan. So, ayan. Ini ira gihapon ini product, Milay? Oo, ira ito sa mga kuan, mga bunot, ira. So, basta adto gihapon, ira gihapon. Oo. So, ayan. So, mga produkto han Lupig. So, pati an bunot nga burutangan. Ayan. So, kon naruruyag magpalit, pakadi la, pasalubong. Okay.